ගෞරවනීය මහා සංඝරත්නයන් අවසරයි පින්වතුනි, ඔබ සියලු දෙනාටම පිනින් පිරුණු සුබ උදෑසනක්, සුබ දවසක් ප්‍රාර්ථනා කරනවා. අද අප්‍රේල් මාසේ 7 වෙනි දින උදෑසන කැනඩා වේලාවෙන් හිල්ඩා ජයවර්ධනාරාම විහාර මන්දිරයේ සිට ඔබ සියලු දෙනා සමග එකතුව සීලය සිහිපත් කරගෙන භාවනා කරමින් ආරක්ෂා සංඛ්‍යාත පිරිත් දේශනාව සිදු කිරීමටයි අපි මේ සූදානම් වන්නේ. අද විශේෂ දවසක් අප සියලු දෙනාටම. ඒ තමයි බක්පුර 15ක් පෝය දිනය අදට යෙදිලා තිබෙන නිසා. බුදුරජාණන් වහන්සේගේ බුද්ධත්වයෙන් පස්වෙනි වර්ෂයේදී ලංකාවට දෙවෙනි වරට නාගදීපයට වැඩම කරලා චූලෝදර මහෝදර දෙපිරිස අතර ඇති වුණු ගැටලුව නිරාකරණය කළා කියලා බෞද්ධ ඉතිහාසයේ සඳහන් වෙනවා. බුදුරජාණන් වහන්සේගේ දෙවෙනි වර ලංකා ගමනය නිමිති කරගෙන බෞද්ධ පින්වතුන් වෙහෙර විහාරවල බණ භාවනා කරමින් ආමිෂ ප්‍රතිපත්ති පූජාවන් වල නිරත වෙමින් කටයුතු කරන්නේ නැහැ මේ බක්පුර 15ක් පෝය දවසේ. ඔබ දන්නවා ඒකට හේතුව. නමුත් අපේ සදහැවත් බෞද්ධ ජනතාව තමන්ගේ නිවෙස්වල සිටමින් බුද්ධ පූජා පවත්වමින් බණ භාවනා කරමින් පිරිත් දේශනා කරමින් කටයුතු කරනවා. අපි ආරාධනා කරනවා ඔබටත් ඒ ආකාරයෙන් කටයුතු කරන්න. විශේෂයෙන්ම බණක් දහමක් ප්‍රගුණ කරමින් ශ්‍රවණය කරමින් තමන්ගේ සිත ධර්මාලෝකයෙන් ආලෝකමත් කරගන්න හැටියට මේ උදෑසන අපි සියලු දෙනාගෙන්ම ඉල්ලා සිටිනවා. අද අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා සෑම දෙනාට වෙනද වගේම ආශිර්වාද කරන්න. විශේෂයෙන්ම මීට වසරකට පමණ පෙර මිය ගිය ලාල් මලවියාරච්චි මහත්මයාට පුණ්‍යානුමෝදනා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා. එතුමාගේ උපන්දිනය ඊයේ දවසට යෙදිලා තිබුණා. ඊයේ සන්ධ්‍යා කාලයේත් අපි ආශිර්වාද කළා, පුණ්‍යානුමෝදනා කළා. අදත් ඒ සිහිපත් කරනවා. හැලිෆැක්ස් ප්‍රදේශයේ වාසය කළ ලාල් මලවියාරච්චි මහත්මයාට පුණ්‍යානුමෝදනා කිරීමට එතුමාගේ, ඒ පියතුමාගේ ආදරණීය බිරිඳ අරුණි මහරගම පිළිකා රෝහලට පරිත්‍යාගයන් සිදු කරන්නට බලාපොරොත්තු වෙමින් සිටිනවා. ඒ පියාණන්ගේ ආදරණීය සොහොයුරා තමයි සරත් මලවියාරච්චි. ඉතින් අපි සියලු දෙනාම එකතු වෙලා එතුමාට පුණ්‍යානුමෝදනා කරනවා. ඊයට යෙදිලා තිබුණු ජන්මදිනය නිමිති කරගෙන මේ පුණ්‍ය ශක්තියේ බලයෙන් එතුමා නිවන් සුව අවබෝධ කරගනිත්වා කියන කාරුණික සිතින් අපි පුණ්‍යානුමෝදනා කරනවා. Dear friends in Dhamma, very good morning to you. Welcome to this spiritual program. We are going to start the session with the reflection on three refuges and five precepts, and we have placed the puja items on the altar. We pay respect to the Buddha by offering them. As usual, then we meditate on loving kindness and wisdom before chanting of Ratana Sutta and Girimananda Sutta. I just would like to draw your attention to viriya, the perseverance or the right effort. At any difficult situation, with mindfulness and wisdom, this special quality called viriya or right effort comes into application. Without this faculty, we could not defeat the unwholesomeness of our mind. This is explained in the Noble Eightfold Path as right effort, and in Seven Factors of Enlightenment, we have this as viriya bojjhanga, the awakening factor of effort. Then we have this same quality in five spiritual faculties and also five powers. And there are special attention to this particular Dhamma factor elsewhere in the Tripitaka. So this is a physical energy as well as mental energy. Most importantly, it is a mental energy. With this mental energy, we could be able to defeat the five hindrances such as sensual pleasures, ill will, sleepiness and drowsiness of the body, restlessness and worry and doubts. So having defeated these five enemy-like defilements, viriya further functions to defeat the other deep-rooted unskillful thoughts. So it is very important for us. Even this 1 hour session, we should have viriya, the right effort to listen to chanting and engage with meditative mind. Without viriya, wisdom and mindfulness cannot function as they are. So viriya is the energy, viriya is the support in the spiritual practice for persons to go forward in the Noble Eightfold Path. So in order to defeat any unwholesome feeling, you should have this, and to defeat the outbreak of coronavirus, we should have this effort in a number of ways. So friends, having this Dhamma thought, try your best to practice the Dhamma today. We wish you happiness and peace. Today is the full moon day of April, so we wish you a very righteous and wholesome day today, and may these blessings be with you throughout the week and throughout the month until next Poya day for your well-being and happiness. As usual, make a great wish for the entire world. May the entire human race be in peace. May they be able to overcome the suffering from this coronavirus, and may their economy would be good soon. May they be able to control the entire negative forces in the world for their well-being and happiness. With this wholesome thought, let's begin today's program with five precepts. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhā Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbārivijayaṃ akā patto sabbaññutaṃ satthā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā ahampi te namassāmi bodhirājā namatthu te. Ghanasārappadittena dīpena tamadansinā tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Gandhasamphārayuttena dhūpenāhaṃ sugandhinā pūjaye pūjanīyaṃ taṃ pūjābhājanamuttamaṃ. Adhivāsetu no bhante pāṇīyaṃ upanāmi taṃ anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu uttama. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Sādhu, sādhu, sādhu. All of us try our best to cultivate loving kindness with wisdom. As a result, we may also develop samadhi or concentration. No matter which position you have taken, the very important thing before meditation is to understand the body and its feelings. Buddha said in the Satipatthana Sutta, "Nisinno vā nisinnomīti pajānāti." If you are sitting, you may understand that I am sitting. So the posture should be completely and well understood. From the bottom of your feet to the top of your head and vice versa, you may scan the body for better feelings of your body. You can see and feel the major body parts, hands, legs, front side of your body, and then the back. There may be some places of your body you may feel better, such as the chest, the neck and shoulders, the buttock, the feet, and also the face. Whatever feelings and sensations are there in the body, make a mental note of them and relax by compassionate mind. For mental relaxation and one-pointedness, one of the requirements is to keep the body in a relaxed and comfortable position. So you are doing that in great sense and also understand the mental faculties as well. Having done this basic but very important reflection, you may notice that the body is ready for a long journey in meditation. So, friends, bring up your attention to the nostril where you breathe in and breathe out. This is a part of loving kindness meditation. You may feel now the in-breath giving so much energy for the entire body, and release it mindfully, even getting this body into peace and happiness. You are going to like this breathing because it is the most important thing for this body to survive. How many human beings try their best to have this cycle function well these days? Coronavirus has blocked the respiratory system. So these people who suffer from coronavirus struggle. But you are fortunate to have it as it is at this moment. Appreciate your life, because it is in this way because of powerful merits you did in the previous lives and also in this very life. No matter how fragile and impermanent this body is, I'm going to extend friendliness for it because it is the carrier to Nibbana. It is the body that helps me to see the three characteristics of Buddha's teaching: impermanence, suffering, and non-self. May this body be free from stress, discomfort, pain, and possibility of any sicknesses. If you are suffering from chronic diseases and any unpleasant pain now, develop kindness as a medicine, and the sickness or discomfort or pain will be away respectively. May I be free from suffering. May my mind be free from greed, hatred, ignorance. The other day, I was unmindful about my words and actions, and due to negligence, there were so many bad things happened in the past. But now I become mindful and wise and compassionate. Therefore, my path for peace and happiness is direct, and I developed all kinds of qualities. May I have patience, courage, understanding, and determination to overcome greed, hatred, and ignorance. May I be well. May I be happy. May I be peaceful. May no harm come to me. May no difficulties come to me. May no problems come to me. May this wholesome energy, loving kindness, be with me whenever I find difficulties. May I be well. May I be happy. May I be peaceful. Having satisfied with loving kindness practice for oneself, you may think of well-being and happiness of your wife or husband, parents, children, grandchildren, brothers and sisters, friends and close relatives. May they all be well, be happy, be peaceful. Whatever you wish for your happiness should be there with my family members, friends and relatives. May they be able to cultivate peace within and overcome negativities. The biggest enemy of all humans are greed, hatred, and ignorance. May they be able to defeat these enemies within and make the entire life happy and peaceful. May they be away from contagious diseases and chronic diseases, and may they be able to kind and compassionate, wise and balanced at any difficult situation in their lives. May they be well, may they be happy, may they be peaceful. Now develop same compassion and loving kindness to the entire world. Those who are suffering from chronic diseases, especially those who struggle to survive with coronavirus. Not only people who are admitted to the hospitals, but there are many stays at home with so much stress, fear about their lives. And those who suffer from lack of food, water, medicine, may they all be well, be happy, be peaceful. Just like the Buddha and the Venerable Ananda and the other great monks developed enormous compassion within and delivered it through actions at the Vesala, today's Vaisakhi in India, and help innocent people to get out of suffering. You too travel all around and wish entire human race fearless, sorrowless, diseaseless lives. May all human beings be well, be happy, be peaceful. Do not forget frontline people who fight to defeat the coronavirus, doctors, nurses, healthcare workers, providers of facilities, three forces in Sri Lanka, the police and the government and all kinds of volunteers. May they all be well, be happy, be peaceful. Just like the full moon on this special day, shine the entire world. Your mind is clean and clear with loving kindness, and so much light, radiance flow from you to the entire universe now. Sabbe sattā bhavantu sukhitattā. May all beings have happy mind. May all beings be happy and peaceful. With this wholesome thought, you become a universal friend. May all living beings be well, be happy, be peaceful. If you look at your mind now, you may feel an enormous release and happiness and deep relaxation. This is the way, friends, we cut off entire pile-like defilement. This is the noble path the Buddha asks us to develop. So, have a great resolutions that I do this every day for my sake and the entire world. With this wholesome thought, we are going to invite wholesome divine friends to listen to the real words of the Buddha. You may also invite your family members, friends and relatives who are far away from and develop so much spiritual energy for your sake and entire world. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Paritta dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīci Ujucittaṃ pasipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, upasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitaṃ ca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā Girimanando ābādhiko hoti dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca: Āyasmā bhante Girimanando ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā Girimanando tenupasaṅ Saṅghaṃ khamatu anukampaṃ upādāyāti. Sace kho tvaṃ Ānanda girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā dasasaññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimānandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippassambheyya. Katamā dasa? Aniccasaññā, anattasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbaloke anabhiratasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Iti imesu pañcasupādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Cakkhuṃ anattā, rūpaṃ anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyo anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammā anattāti. Iti imesu cāsūvajjattikabāhiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda anattasaññā. Katamā cānanda asubhasaññā? Idhānanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjā vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda asubhasaññā. Katamā cānanda ādīnavasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Bahudukkho kho ayaṃ kāyo bahuādīnavo. Iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ. idaṃ cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo kāyarogo sīsarogo kaṇṇarogo mukharogo dantarogo khāsossāso pināso ḍaho jaro kucchirogo mucchāpakkhandikā sūlā visūcikā kuṭṭhaṃ gaṇḍo kilāso soso apamāro daddhukaṇḍukacchurakkhasā vitaccikā lohitapittaṃ madhumeho haṃsāpilakā bhagandalā pittasamuṭṭhānā ābādhā semhasamuṭṭhānā ābādhā vātasamuṭṭhānā ābādhā sannipātikā ābādhā utuparināmajā ābādhā visamapariharajā ābādhā opakkamikā ābādhā kammavipākajā ābādhā sītaṃ uṇṇaṃ jicchakacchā pipāsā ucchārūpassāvo hoti. Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda ādīnavasaññā. Katamā cānanda pahānasaññā? Idhānanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādivāseti pajahati vinodeti byantīkaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nādivāseti pajahati vinodeti byantīkaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādivāseti pajahati vinodeti byantīkaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannuppanne pāpake akuse dhamme nādivāseti pajahati vinodeti byantīkaroti anabhāvaṃ gameti. Ayaṃ vuccatānanda pahānasaññā. Katamā cānanda virāgasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo virāgo nibbānanti. Ayaṃ vuccatānanda virāgasaññā. Katamā cānanda nirodhasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo nirodho nibbānanti. Ayaṃ vuccatānanda nirodhasaññā. Katamā cānanda sabbaloke anabhiratasaññā? Idhānanda bhikkhu ye loke upāyupādānā cetaso adhiṭṭhānābhinivesānusayā, te pajahanto viramati na upādiyanto. Ayaṃ vuccatānanda vuccatānanda sabbaloke anabhiratasaññā. Katamā cānanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu sabbasaṅkhārehi aṭṭhiyati arāyati jiguccati. Ayaṃ vuccatānanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā. Katamā cānanda ānāpānasati? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato va assasati sato passasati. Dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti. Dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passaṃ bhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passaṃ bhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passaṃ bhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passaṃ bhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī assasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī passasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī assasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī passasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati. Paṭinissaggānupassī assasissāmīti sikkhati. Paṭinissaggānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Sace kho tvaṃ ānanda girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā imā dasa saññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimānandassa bhikkhuno imā dasa saññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippasampheyyāti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imā dasa saññā uggahetvā yenāyasmā girimānando tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmato girimānandassa imā dasa saññā abhāsi. Atha kho āyasmā āyasmato girimānandassa imā dasa saññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippasambhī. Vuṭṭhā hi cāyasmā girimānando dhammā ābādhā tathāpahīno ca panāyasmato girimānandassa so ābādho ahosīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayāsanāgatā vīrā jetvā māraṃ savāhiniṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā 28 nāyakā sabbe patiṭṭhitā tuyhaṃ matthake te munissarā. Sire patiṭṭhitā buddhā dhammo ca dvilocane saṅgho patiṭṭhito tuyhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye anuruddho ca sāriputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane tuyhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubho suṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo nāma mahesī cittavādako so tuyhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī therā pañca ime jātā lalāṭe tilakā tava. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimāla Aṅgulimālakaṃ khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāsacchadanaṃ āsi sesā pākārasaṇhitā. Jinā nābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato te catukiccena sadā sambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vilayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhaṭṭhaṃ viharantaṃ mahītale sadā pālentu tvaṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamajjhantagato surakkho jinānubhāvena jitupaddavo buddhānubhāvena hattharisaṅgho carāhi saddhammānubhāvapālito. Iccevamajjhantagato surakkho jinānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena hattharisaṅgho carāhi saddhammānubhāvapālito. Iccevamajjhantagato surakkho jinānubhāvena jitupaddavo saṅghānubhāvena hattharisaṅgho carāhi saddhammānubhāvapālito. Saddhammapākāraparikkkhito si aṭṭhāriyā aṭṭha disāsu honti ettantare aṭṭhanāthā bhavanti. Uddhaṃ vitānaṃ va jinā ṭhitā te vindanto mārasenaṃ tava sirasi ṭhito bodhimārūhya sattā moggallāno si vāme vasati bhujataṭe dakkhiṇe sāriputto dhammo majjhe urasmiṃ viharati bhavato mokkhato morayoniṃ sampatto bodhisatto caraṇayugagato bhānuloke kanātho sabbāvamaṅgalamupaddavaduṃ nimittaṃ sabbītirogagodosamasesanindo sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddavaduṃ nimittaṃ sabbītirogagodosamasesanindo sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddavaduṃ nimittaṃ sabbītirogagodosamasesanindo sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathi padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo lokassu piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke tisso varadasaṃvaro, phusso varadasambuddho vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho konāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena cāti. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Sādhu, sādhu, sādhu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu tvaṃ sadā. Sādhu, sādhu, sādhu. සියලු දෙනාටම තෙරුවන් සරණ ආශිර්වාද ප්‍රාර්ථනා කරනවා. May you have the blessings of the Noble Triple Gem. Next meeting with the Dhamma practice will be this evening at about 7 p.m. We hope you participate in that program also. Remember, today is the full moon Poya day for month of April. We call it Bak Mun full moon Poya day. You may engage in additional Dhamma activities at home and accumulate merits and develop skillfulness for your well-being and happiness.